Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. 51 чыл мының алнында СССР хазназында чурттығ чон пастағызын на телевизорда уғаа чапсых «Ӱгрюм суғ» фильмні кӧріп, тың хын парғаннар. Ол телефильмнің ӧӧн операторы полған пістің чонның оолғы Василий Ильич Курбижеков. Уғаа таланттығ оператор. Ол Совет Союзындағы иң кӱстіг кинооператорлар сын санында полған. Пӱӱн, аарлығ кӧрігҷілер, Василий Кирбижековтың чуртас чолынаңар кӧзідігнің чардығын кӧріп алыңар. Пу кӧзідіг 2016 чылда суурылған. Василий Ильич Кирбижеков пастағы хакас кинооператор, Совет Союзындағы иң чахсы операторларның пірсі. Ол чахсы тоғызы ӱчӱн 33 частығда СССР кинематографиязының отличнигі таныға турысхан. Піди пазылча пістің саблығ чир-суғҷыбыстаңар интернетте. Ол тиксі 19 хоос фильм паза нинҷе-де документальный фильм суур салған. Оларның аразында иң улуғ сабыға асхан кӧп сериялығ «Угрюм суғ» телефильм. Угрюм-река, я твой хозяин. Погоди, пароходы будут толочь твою воду. Я запрягу тебя, и ты будешь крутить колёса моих машин. Захочу и прикажу тебе течь не здесь, а там. Пу фильмні ам даа кӧрігҷілер хынып кӧредірлер. Потому что Прохор Громов сильнее тебя. Пӱӱл Россиядағы кино чылында саблығ хакас кинооператорны сағысха киріп, піс аның чуртас арғызынаң Клара Ефимовна Сунчугашеванаң чоохтасчабыс. Василий Ильич мында, Абаканда чуртаан, вот так он выглядел. Пу шляпаны кем-де Кавказта сыйлап пиртір. Пу шляпазына чоохтанҷаң. Анаң кемге-де сыйлап пирген тоже. Пеер килгенде, ол кӧмес мында киностудия полған Иркутскта, Иркутск. Ну, а мында как бы филиал. И то Красноярск. Піс ол туста Красноярскайда же полғабыс. Красноярскайда филиал полғанда, ол от Хакасии как бы кӧмес тоғынған. А тігі Красноярскайдағы операторлар кізілері чарабиныбыстыр. Василий Ильич тың тоғынчатханын кӧріп чізе. Чолын аның хайди тигі чабысханнар. Хайдағ чылда полған ол? Хайдағ чылда? Ол полған полар пірее 76 чылда. Оларның ікізінің дее пу ікінҷі хоных полған. Ікізі ол тусха саблығ кізілер. Вот ол чуртаста, я, мағаа кӧп харам ас пирген. Вот творческий киректердеңер чізе. Мин Мандельштамны пілбеен дее полғам. Кирек ол мағаа, меге ол кирек чох полған. Волошин, Мандельштам, ол нимелерді прай. Но Цветаеватаңар искем мин, конечно, Ахматоватаңар тоже искем. Ол Бунин нимелерді, ол прай книгалерді чыып, оларды хығырҷаң нооза. Анаң пірее книгаларында піди закладкалар ит салған. Хай пірее книгалары халған, анаң сағынчам. А ниме, ноо туста нимедеңер хығырған полҷаң тіп. Піди закладказын алып алып, ниме, заложказын алып алып, хығыр кӧрчем. А тігі хайди тигі, ол ниме, вот хаҷан тіпчелер, образованный кізі чізе. Ниме, ол, я, живописьті и музыкада, уж кинодаңар мин чоохтабинчам. Прай тігі, а ол ноға-да хынҷаң ещё врачтадаң. Но не только любитель піди тигі, а піди основательно, профессионально прай нимелерді пілген кізі. Хакасияның сибер пайы киндеде Клара Ефимовна Василий Кирбижековтың чуртас чолынаңар піди пасча. Тӧреен ол Халтырлар аалда 1935 чылда. Іҷезі Таисия Константиновна Орешкова, пабазы Илья Павлович Кирбижеков. Сыбыҷахтаң Сибдейек искезер, андағ легенда пар нооза. Анаң ол чоохтаан Сыбыҷахтаң Сибдейек, тігі ниме, ікіс оолағас іҷезі пу сасхыларынаң тігі охчалар ит пиртір. Анаң кічігдӧк олар аңнап, кічігдӧк піди охчадаң ойнап чӧрҷең полтырлар. Анаң, тіпче, пірсінде мында пӱзӱӱнҷе ағасха, тіпче, пір охчаны сас салған, тіпче. Ам ол, тіпче, ағас ӧзіп, тіпче, тігде ӱр-ӱр уже тігі ам даа кӧрінче, тіҷең. Анаң мин сағынчам, хайди кип-чоохтар тіріл парча полар ла чізе. Андағ, вот, андағ чоох полған. И ол теен тігі, ол родтаң пістің чон тігі Кирбижековтер сыххан, Іркіт родынаң. Іркіт родынаң, а тігі Василий Ильич позы чоохтаҷаң, ниме, мин Іркіт родынаңмын, тіҷең. Іркіт роды иргі улуғ род, улуғ род, аннаңар ол тигі хынығ нимелер чоохтаҷаң. Чаа тузында паза соондағы чылларда чон тың хызығып чуртаан. Пабазынаң ӧкіс халған Василийні Ағбандағы Хакас национальнай школазар алыбалчалар. Аны тоосханда чиит кізіні ӱнетін операторға ӱгренерге Москвазар ысчалар. Ол туста ӱгренҷеңнер, ну, кинематография институт ӱгренҷеңнер, режиссёрлар, операторлар, артисттер ӱгренҷеңнер. Ол чоохтаҷаң, что Гурченкодаң Фатеева, олар пір курста полғаннар, аннаңар как с однокурсницами тігі ниме, чахсы таныс полып, парыс чӧрҷеңнер. Паза ол чоохтаҷаң, что а Шукшин пір курстаң пӧзік ӱгренген полтыр. Анаң ол, тіпче, ол хатығ чыл ла полған ноозы. Чаа соонда. А тіпче, Шукшин, тіпче, ниме, піди тельняшкалығ чӧрҷең, тіпче. Ну, ӱстӱне пірее ниме кисчең полар. И сапогтығ чӧрҷең, тіпче. А тіпче, хайда-хайда, тіпче, ниме, выступать поларға хынҷаң, тіпче. Мин парғанда, тіпче, ниме, хынығ чоохтаан ол. Мының алнында, мин ам ундып салғам ол кізіні, поездте парчатханда, пу чаа ветераннарының, Соловьёв или тігі кем полчыхса, ол кізідең таныс полтыр, анаң сурып алтыр, хайдадыр ол Москвазар первый раз парча ноозы. Тігі национальная школа тоозып алып парча. Анаң ол кізі чоохтап пирдір, хайда табарға, хайди. Анаң тіпче, а, хатхырҷаң, а меге, тіпче, вахтёр ведь полыс пирген кірерге, тіпче, институтсар. А, тіпче, ол прай чоохтап пирген, кемзер парарға, хайдар парарға, хайзы чахсы, хайзы, в общем, тіпче, вахтёр иней, тіпче, меге прай чоохтап пирген, чоллап пирген, тіпче, хайдар парарға, хайдар кірерге. Ну, вот, іди тігі, конечно. Ырах Сибирьдең килген оолны кандидатнаң ӱгренерге алыбалтырлар. Хайди пу кізі полар, кӧртірлер. Аны соонаң на чоохтаптырлар. А олар чоохтазып алтырлар, мыны кӧр кӧрерге, хайди полчатхан. А ол, тіпче, чарым чыл аразына ол студенттерді чидіп алған. А, тіпче, москвичтер, тіпче, хайда-хайда аппаратура алны кислеріне піди салып салған чӧрлепчелер, тидір. А минің, тіпче, ол туста пір ле аппарат полған, тіпче, и то тігі ниме, тоғынарға кирек ноозы. Іди анаң олар аны основной курсха алып алғаннар. Со второго полугодия ікінҷізін алып алғаннар. Чоох аразында Клара Ефимовнанаң хада сомнар кӧрчебіс, кинделер ас пӱзӱрчебіс. Пу киндені «Шукшин в кадре и за кадром» саблығ режиссёрның паза актёрның операторы Анатолий Заболоцкий пас салған. Мында ол Василий Кирбижековты пір ле хати сағысха кирбинче. Міне Шукшин, міне Заболоцкий, Абаканский, мынзы Василий Ильич. Пу снимокты Василий Ильич, оказывается, организовал. Сибиряктар ынағ полҷаңнар. Шукшин, Заболоцкий, Василий Ильич, тігі ниме, сибиряктар. Соонаңар оларға кем хозыл парған ноозы. Свердловский киностудияда, тіпче, тоғысха килгенімде, пір кізі сурған, записка піди артыс салған, тидір. Анаң, тіпче, парғам, тидір, ол кізінең таныс полғам. Виктор Астафьев полтыр. Ол тігі ниме, Васяны піди адаҷаң полтыр, позы чоохтаан, Васёк-хакасёк. Васёк Хакасёк. Ну, анаң олар гостиница одырып, іди таныс полтырлар. Виктор Астафьев ол туста тоғынҷаң полтыр, ниме, Вологда городта. Виктор Астафьев Красноярскайда чуртапчатханда, Овсянказар мин хайдаң пар полам. Кем сағыпча мині. Красноярскайзар всё время Астафьевсар кір пар килерге, Василий Ильичтеңер чоохтазарға тіп кіре киткем мин. Чалтан салғам чізе. Тиксі Союзтағы кинематография институты 1957 чылда маңнаныстығ тоозып, Василий Кирбижеков Свердловсктағы киностудияда тоғынча. Соонаң Одессадағы, Белоруссиядағы паза Казахстандағы студияларда кино суурған. Анаң, ну, піди Одессада парза, ну, Одессада ол кино суурған, анда таныстары толдыра. Піс Кавказха чӧргебіс тынанарға. Тынанарға чӧргебіс. А паза анда аның арғызы, танызы полған осетин кізі. Анда чуртаабыс піс. Анаң, ниме, Грузияға чӧргебіс. Грузияға чӧргенде ол Гиви Тохадзе, Ибрагимні ойнаан артист чізе. Андар кіргебіс, танызы полған, илееде одырғанда, ниме. Анаң мин ол кізідең сурчам. А сірернің кинода вит, тіпчем, харағыңар хап-хара. А сірер кӧк харахтығзар. Анаң ол хатхырыбысхан. Анаң тіпче: «А это у него спросите», тіпче. «У Василия Ильича спросите», тидір. Но кинода андағ олардың постарының киректері. Ол кізі пісті иртен апарған Мцхети. Пу тігі столица полған Грузияның, древняя столица Грузии, Мцхети. Кавказтағы чорыхта паза пір чапсых тоғазығ полтыр. Паза кӧрзем, піс азырын алғабыс, Жаннадаң хада полғабыс, хызыҷағымнаң хада. Ол алты класста ӱгренчеткен. Ну, ӱр парыбысхан олардаң чоохтазып. Оказывается, ниме, кино суурған кем, Говорухин, Станислав Говорухин кино суурған, «Вертикаль». «Вертикаль» кино суурғанда, я, Василий Ильичті вертолётха тігі пу, ниме, теглектеріне палғап салтырлар. Лётчиктер кӧрче одырлар, пу кізі таң тіріг, таң тіріг нимес. Аның вертолёттарын піди парып, аны піди итсе, айлахтандырза, мынзы сых килче одыр. Анаң ол лётчиктерге тоғас партыр нооза. Ол фильм «Вертикаль» полған Говорухиннің. Оказывается, мин ам Говорухин чоохтаан, что аның дипломный тоғызы полтыр. Анда суурыптырлар первый раз «Вертикальды». Высоцкий, вот анда Василий Ильичтең олар таныс полғаннар. Высоцкий ӱреп парғанда, мин Москвада полғам. Мин тігі Москвада полғам, тігі кино пу, Кирбижековскайдаңар кино полғанда, мині хакасский сарыннар сарнир хығырғаннар. Анаң ол хайда-хайда печеленген. Ол тустарда ахча чох полҷаң Москвазар учуғыбызарға. А Шукшин ӱренде, Шукшин ӱренде, ол кино суурчаттыр Одесский киностудияда. Мин сурынмин дее, тіпче, одырғам даа самолёт Москвазар учух килгем, тіпче. Прай ниме тастабысхам, тіпче. Шукшинні ӱдезерге чізе. Позы Василий Кирбижеков чуртастаң ідӧк ирте парыбысхан, 46 частығда, иң тоғынар кӱзінде. Ол Казахфильмде Алматыда кино суурчатхан полған. Кинен пол парған. Кинен пол парған. Но туңмазы кӱстіг, кӱстіг кізі тоже, Валентина Ильинична. Ол харындазын ағыл килген пеер. Харындазын ағыл килген, мында чыып салған. Абазын чыыпчатханда Илюша 9 айлығ ла полған. Ой. Да. Абазын кӧрбеен, ол даа палазын кӧрген. Усхунзам, тізек, хара тоза тізекте турған палазының хыринда. Да. А пу кізі палғап салчаң оза паланы. Пу нимезін прай піди, піди салтыр, пу парып, пала понча полар, сағынған полбас полза. Прай піди алтастабыстыр. Тігі и ниме. Иртен турза, идӧк турча. Вот, иди, иди аның чоохтасханы полар аның. Чон хынчатхан ырҷы ол ағын чалғызаан кӧдірген. Илья школаны кӱмӱс медальға тоосхан, сағам ол программист полып, улуғ компанияда тоғынча. Австралияда чуртапча. Мында другы Аткнин пар аның. Ол другы сағын парза, Австралиязар даа чит пар килче. Мин пар полбинчам. Чочынчам. Паламның ікі оолағы пар. Кирбижековтер тӧлі ӧсче. Аннаңар сағынчам, читпес. Фамилиязын кӧдір салған. Пӱӱнгі кӧзідігде піс улуғ ус кинооператорнаң Василий Ильич Кирбижековтың чуртазын хысхаҷахти сағысха кирдібіс. Чуртаста ол хайдағ кізі полғанынаң таныстыбыс. Совет тузындағы кино искусствода пістің чир-суғҷыбыс хайдағ іс артысханын пазағы кӧзідігде кӧрербіс. Амғы туста прай нименің паазы ӧсче. Чон пос ӧскірген тамахха хайығ салча. Сыннығ сӱтнең итті чирге тартылча. Че малны ӧскірерге кӧп кӱс паза тус кирек. Ол тоғысты республикадағы фермерлер тӱзімніг апарчалар. Оларның пірсінеңер тестігі кӧзідібіс. Аал чуртағҷылары совхозтар чох поларынаң тоғыс чох халып, ӧӧнінде ибдегі мал-хуснаң айғазып, кӧбізін посха ла ізеніп чуртапчалар. Халғанҷы тустарда хазна аалдағы чонға, ол санда постың иб аразында хайынчатханнарға паза аал хониинда істенчеткеннерге полызығ пирерге кӱстенче. Аал чуртағҷызына аймах пасха программаларда аралазып, кӧстегліг ахча алып алар оңдайлар пар. Че ол программаларға кіріп алары постаң на полча. Кӧні чоохтирға кирек, піреелері чазыннарнаң айғазарға хынмин хол сабысчалар, тик ахчанаң тузалан халарға маңзырабинчалар. Хай пірее кӱстенҷіктер пос киреен азып айғас парчалар. Хомай нимес чидіглерге читчелер. Паза пір андағ тоғысха кӱс матырнаң Пыдырах аалда піске пу наада тоғазарға киліскен. Роберт Анатольевич Тоскараков фермер тоғызын ӱр ниместең не пастаан. Піс пурун трактор кредитке алғабыс, как ЛПХ-ның, личное подворное хозяйство, трактор пирчеткеннер кредитке. А трактор ал полғанда, анаң дальше надо мындағ чуртирға и мал хозарға надо. Хайдағ даа киректі пастапчатса, кізі прай нимені сӧбіреде ӱзӱрче. Роберт Анатольевичке ипчізі чахсы хабасхан. Чӧптезігге килгебіс, пастап кӧрерге, хайди аның киректерібіс кӧмес киліс сыхханда, трактор ал полғанда, это, анаң мин темаға пресс-грабляларды. Анда трактор ал полғанда, это, пресс-грабля надо тоже аларға, чтоб ниик от тоғынарға полған. Анаң піс иди килең пір чӧпке килгебіс. Ол анаң сығара и пасталған пістің. Аалдағы малдаң айғасчатхан кізінің тоғызы тоозылбинча. Олар чыл ибіре тынағ кӱннері чох істенчеткен чон. Уламох хысхы соохтарда малны ипти хыстадып алары ӧӧн сағыссырастарының пірсі полча. А ол ӱгрен парған уже сағысхан. Оолғым полысча хайынарға. Тынанчатса, мин полысчам, хада хайынчабыс. Сыхчабыс иккелең иртен, и хада хайынчабыс. Иккелең тоғынза, уже ниик арах пілдірче. Но мин и хызым кил парча полызарға, Таштыпта тоғынча ол. Оолғым полысча. Кічігдең сығара мағат полыс парча. Абазымнаң хада. Сірерге піди тоғысчыларны хоза алып алған полза, ниик арах полбасчых па? Ниик поларҷых, но пока кредиттер піс аны хайди чоохтирға. Сыдынмаспыс рабочийді. Дальше кӧрінер. Роберт Анатольевич сӧбірезінең хада пӱӱлгі хысхызын прай ипти тобыр парыбызарына чайғызын малға от читкіҷе пилетеп алғаннар. Татхынығ паза читкіҷе азых тимнеп алғанда, малларны даа хыстадарға ниик полча. Аалда хар улуғ даа чаап парған полза, малны тасхар пір дее сығарбин тударға чарабинча, оларны чазызар сығарарға килісче. Анаң пасха мал хазааларын кӱннің сай арығлирға киректелче. Тустың ӱчӱн тоғынча даа. Полза кирек. Маллар азырирға. хада. Школанаң килзем, кӧместең пазырнып, анаң пасчам арахтар аарлирға, хазаалар. А школа тооспассар, сірер кем полып тоғынарзар, кемге ӱгренерзер, хайдағ специальность аларға сағынчазар? Ну, аны ещё сағынам даа. А фермер поларзар ба? Пабаңарның чолын узарадарзар ба? Пілбинчем, может. Ну, аар ол тоғыс. Іҷе-пабаның поғдархастары — палалары. Сағам Светлана хыстары пӧзік ӱгредіг алып, тоғыс чолын пастабасханына тың ӧрінчелер. Светлана ідӧк маң тус полза, іҷе-пабазына чахсы хабасча. Мин Таштыптағы пастағы школада ӱгретчі полып тоғынчам. А сірернің пабаңар фермер полча, я? А сірер хайди кӧрчезер пу фермер тоғызына? Сірернің кӧрістеріңнең ол хайдағ тоғыстыр? Сидік пе? Алай оой ба? Ну, мин сағынчам, сидік тоғыс. Кӧні кӧрерге кирек. А сірер пабаңарға полысчазар ба? Полысчазар, нименең полысчазар, нименең хабасчазар? Ну, маң полза, кил пирчес прям полыс пирерге, прямо кир пирерге. А сағамғы туста сірерге ол пирілчеткен чир, я, отты тоғынып аларға, ол читкіҷе бе? Асхынах чир. Піс хайҷа полған пай ал полғабыс, пістің совхозта тоғынған совхозтың пайлары пістің. Ещё арендаға алчабыс, читпинче піске чир. И паза возможность чоғыл. Мал пас. Но мал, чир чох полза, малды тоже нимеге, неле кӧп тутылбассың, аны надо идерге. Определённый, наверное, потолок пар полар. Анаң азыра тутылбассың. Сірернің ідӧк пу мал тутчатхан хазааларың, я, прай наа чіли иділ партыр. Мал хоосча, и хазаа читпинче малға. Аннаңар піс пӱдір пӱдірчебіс, пӱдір пӱдірчебіс, хосчабыс, хосчабыс. Піске норма 25 кубометр пирчелер. Мин уже аны ал полғам, ханҷа чыл ирт парған. Мағаа уже паза пирбинчелер. А піди пирген полза, мағат полча хахыс ал полған, кистер палаға, анзы нигіс уже. А материал найлы аарлығ турча, аны аарлығы, ниме, найлы сидік. А сірернің сағыс чох полған, сӱт, ниме итчеткен, чахсы пирчеткен малларны тударға, сӱтті сатып, анда хоза парыс ахчаларын аларға? А, чох, андағ сағыс чох полған пістің. Пістің мында сӱт, молокозавод чоғыл, хайда аны садазың. Кізілернің, постарының малларның сӱт пар, Абаканзар или Тартаға аны. Вообще сӱт иңніг турча аны. Андағ сағыстар чох полған, ниме. Аны пістің мында Нива пар, аны Нива заниматься полча. Конкурент большой ол, аннаңар андар ниме итпеске, андағ сағыстар чоғыл. А малларны сірерге садарға хайди-да андағ оңдайлар пар ба? Хайди сірер оларны итчезер? Піс сатчабыс. Ниме? Хайди тирге, Абакан алчабыс. Ниме? Мясной лавкаға пирчебіс, андар алдыра. Пос садарға оңдай чоғыл тоже. Ниме кирек? Время кирек. Да, и чайғызын ізіг, аны сразу прай сат полбассың, и холодильник кирек, аннаңар андағ оңдай чоғыл. Піс лучше парып, нимеге, мясной лавкаларға пирчебіс, оптовый ценаң. Ярмаркаларға сыхчазар ба, араласчазар ба? Чох, андар хығырчалар пірееде, ниме, парарға. А, ну, времяда мал соғҷаң чох пол парча или маң чох пол парча. Пірее парарға тоже сағыс пар, но как-то киліспеен парарға. тіпчелер. Роберт Анатольевич ус холлығ кізі ідӧк пик тура пӱдіріп алған. Тура істінде аллығ, чарых, ибде городтағы осхас, ізіг, соох-суғ пар, чунынҷаң орын кӧріл парғанох. Ӱнетін тура чылытчаң алынҷа пӧлік парох. Тура істі тастынаң прай ипти иділ партыр. Хайди тіпче сӧбіре пазы, тураны пӱдірерге прай туған-чағыннары полысханнар. Іҷе-пабазы паза ідӧк харындастары хости чуртапчалар. Пір харындазы аның ідӧк аттар тудып, фермер полча. Олар удур-тӧдір чахсы хабасчалар. Дядькам пар мин. Тура адыра чуртапчам. Ідӧк кӧп мал тутча, я, сірер осхас? Ол аттар мал. Пісте пу аалда ікі фермер пар. Пыдырах аалда. Чалмағда пір, Карагайда фермер пар. Пірлер уже азы хатор полғаннар, а пірлер ещё налы пазапчалар. Сірер сағам амда чиитсер, я, оңдай полған полза, че сірернең пірее городсар чуртирға парыбызарға, городта хайди дее полза кізі тоғыстап алар, я, парарҷыхсар ба? Чох, парбаспыс городсар. Ноға? Піс уже городта чуртаабыс. Піс чиитте городта чуртаабыс, мин городта тоғынғам. Тоже садығ училище тоосхам, торговый. Аалда, хайди, аалда истіг. Нарығ киинең тынчазың, город ам сидік чуртирға. Чон кӧп анда, машина кӧп, аар. Піс анда уже чуртап полбаспыс. Возрастнаң, наоборот, улуғ частар хозылча, иб аразында пас чӧр, истіг чӧрерге чайғызын особенно. Лучше хозяйствонаң хайынып. А Роберт Анатольевич, сірерні пос чирі нименең тутча, нименең тартча? Мин уже родинамда чуртапчам. Городха так-то тартылбинчам уже. Мин городта чуртаабыс уже. Ну, ибдох мағат хомзыныс чоғыл, что мин фермер полғам, что мин андар аалда кірібіскем. Мындағ пір чӧптіг, постарына аябин, матлама чуртап тоғынчатхан сӧбірені кӧріп, оларның чидіглеріне хада ӧрінчезің, кізінің чӱрее, кӧңні ідӧк кӧдірілче. Оларнаң чуртас тудылча. Андағ сӧбірелер кӧптелзіннер, анда даа чоныбыс пик кӱстіг чуртир. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча. Амыр-хазых чӧріңер, таңда пу ох туста тоғазарбыс, анымҷохтар.